Laithanai 14 May salmario Bishalgarhni Nehak Chandra Nagar bai khopjak Kendriya Alongnokni simi kharwi thangmani khoroksa police no bwtharnai asami. Kharwi thangnai asamini mung wngkha Swarna Kumar Tripura. O patimung bai gwdaljak naikolmungo tongnai Alongnokni samung khlainai khorokthamno suspend khlaiwi rijakha. Borok wngkha Debashish Sil, Topon Rupini, Mafis Mia. Borok Bishalgarhni Kendriya Alongnokni sub jailer, warder tei guard commander ni thai bai gwdaljak tongmani. Satai kwlaio, 2014 bisio manwi khokmani patimungni dorbaro romwi South Monu Bazar Alongnogo rohormani Swarna Kumar Tripurano. Aroni simi police ni naikolmung tongphano aroni simi teisa phatar hasteo romjakha a Swarna Kumar Tripurano. A bwtharjakmani patimungono kwdwkma sal romwi Bishalgarh Kendriya Alongnogo chobwi tongjakmani. Laithanai bisi bwrwini swkang teisa jail ni simi kharmani bo. Aboni ulo teisa bono phatar hasteni simi romjakha. Tabuk laithanai 14 May salmario jail ni simi kharwi thangkha bo. Bureau Report, Kokkhorang.